Ephrang ke vangji aphan Rengtimung along ke cherap mo thilo bo. Neli cherap mo thilo. Ephrang ke vangji aphan Rengtimung along ke cherap mo thilo bo. Neli cherap mo thilo. To, tangte nangli men koson ne? Neli men ke Rayan Tisso pu. Natong kedo ne rong lapen? Rong ke dak Disama number 1 si do. Kangbra Timung rong. Accha, te nangli pini non nungve kaningje ason dolang ma? Mane neli kaningje abang lapu le ho. He chu adhu la. HSDC. ASDF. Laso amahang thek ani. Laso alam si neli thekthe ningjeji pu he. Ke-ong oi kali he. Tame hadak ta phas ho ke pina anam huni chetong lo. Tame inut banghini atum lam kaningje, lam sar atum lamjai kaningje laso thekthe ni kechetonte pen ajoine. Pina anam monit ke klem kedo. Aphi ke hem tong chedam lap londe. Malote nana tong dam lam ne tame aphi abang ke monit abang komson. Laso alam chot he neli. Lasi neli sitame hadak dunvek lo, chinidun lo. Sitame alam kaningje abang, alanglitum abang asap o pachok lim alam ningje det. Lasi lason asong along kedodun ke ilitum khei reng un-e ma pusi ining matha neli. Laso alam aphan chot he. Ante nangliphan alangtum jongjum tong kevang tong nangkehang ma, mate kaprek atum tong nangkehumri ma, mate nangliphan mane nangpachini pon tong hala Rengtimung along dam nang, sondun nang pu tong nangthan abang do ma? Kalang ho, neli methang le kehumri damve kali. Anut kaprek atum si abang dak chepachini nang pu ajoine si neli dun he. Tame neli ke ahokpet abang ke Disama PS pen ke aphrang pen sitame neli ke APHLC pen si huta jokbom ke mati. Tame to, pu alam lo he. Tame koson tong alam nangkethanji ne. Rengtimung koson alam tong nangthanji ne, koson tong nangdojoi ne pu. Laso ajoine masi neli dun. Ante nangli hadak Rengtimung ahin kedam pen nangli kopisi ale lapen mane kopi alam nangthandun ason do ma? Mane alam lapu le he. Rengtimung ma nangthanlo. Mo pen si alam le he, 30 crore poisa neliphan chodet pu alam nangthan le he. Nelitum klem rapet, dam rapet atum tangdet le apot. Kosonsi neli le inutvet le kechodet hai ma laso tang ke pu alam le he. Ante laso ahut kedam ke nangtum mama tong dam ne abang inut banghini chot ma, abangphu abang chinine le he. Bang kethom, ne? Bang kethom de. Ante halaso ahut nangkaningjedun ke kopilo la, mane itum ta kaprek aparty dolo, Hemprek kehang aparty pusi pu he. Oi, oi, oi. Oi, tame dak isi alam nangtum aphan ke number 1 Disama pusi nangpulo bo. Kalang lo. Ta hala methang lang chehumri kali bo. Kali. Mane ho la 3 number bidi phang sor ne pini si. Lasi bangphu nang call si. Nangkehumri aja. Hatum si nangtoi thu, ma dak pahumri. Te nang non nangli isi alam, ahokpet alam abang ke non la Rengtimung aphan kosonsi nangli abang ke ning akha dolang ma, avelo ma, tetlang ma? Ahokpet abang ke neli abang ke ning matha lason le ho. Neli ke lason poisa kecho aparty along ke neli ke dunde. Athe neli ke khei reng nangji. Karbi Karbak atum rengrok rengnidun nangji, emethang alongri, emethang alongri, emethang abhiti cherai long asonte. Pu non la APHLC atum nangkejapon abang ke. Non APHLC atum nangkethan ateng pulote, longle patta punoi, jat punoi, khai ke, khai hiyan pulote kachinghon chinsu doji kecherat chitu doji pulo. Kalang, kalang, ho, ho. Neli abang ke sonsi mathalo he. Te non ephrang kevangji aphan Rengtimung along ke cherap mo thilo bo. Neli cherap mo thilo. Non tonte neli non adusi nangliphan nangkarju pa dusi alam lo. Non kevangji ke nangli komat aphansi akhapo, non keklem nangji abang ke? Non neli klem ke nanglitum along lo. APHLC hala. Jai. Oh, David Kathar sir alongsi cherap po. Da, da. Te choro de nangliphan ta.